Tribunál Distritál Dili aplika prizaun preventiva ba arguidu inisiál JBA, no termu identidade rezidénsia ba arguidu J ho arguida MI, ne'ebé deskonfia uza timoroan na'in-rua hodi hatama droga ba Indonézia. Tribunál Distritál Dili hatún desizaun ne'e liuhusi primeiru interrogatóriu hafoin tribunál rona deklarasaun arguidu sira. Ho nune'e tribunál aplika prizaun preventiva ba arguidu JBA, no aplika medida koasaun katir ba arguidu J ho arguida M. Iha primeiru interrogatóriu ne'e arguidu sira akompaña husi defensór públiku Eustáquio Guterres husi Defensoria Públika. Defensór Eustáquio Guterres hateten sei halo rekursu tanba la aseita ho despaxu tribunál. Primeiru interrogatóriu, tribunál aplika medida koasaun ba arguidu na'in-rua, inklui mós arguida ida, i arguidu ho naran inisiál F, ho mós arguida ho naran inisiál M, aplika medida koasaun ne'ebé tuir ba iha arguida ho arguidu. I arguidu ida ho inisiál J, ne'e mak tribunál aplika prizaun preventiva hodi hein investigasaun. I ida tanba tribunál konsidera katak iha inísiu forte. I maibé ida-ne'e sei presiza investigasaun tan, kle'an tan. Maibé liuliu maka preenxe duni kritéria atu bele aplika prizaun preventiva ka lae. Maibé tribunál konsidera katak iha artigu 183 Kódigu Prosesu Penál, tribunál konsidera katak ne'e preenxe rekizitu hirak ne'e, entaun tribunál aplika prizaun preventiva ba iha arguidu. Maibé nu'udar defeza la aseita despaxu ida-ne'e. Hodi ida-ne'e defeza sei atu halo rekursu ba iha despaxu tribunál nian. Arguidu rasik iha ne'e, iha Timor, nia iha kompañia, nia rasik iha kompañia iha rua, tolu ne'ebé mak iha ne'e, depois nia rasik hetan husi garantia husi sira-nia embaixada Filipina, ne'ebé ke fó karta atu fó garantia katak ninia ema ne'e sei la asesu an husi justisa. Ida-ne'e mak defeza hato'o, maibé tanba tribunál konsidera ho hanoin oin seluk, entaun tribunál aplika nafatin prizaun preventiva ba iha arguidu, maibé defeza sei halo rekursu ba ida-ne'e. Iha primeiru interrogatóriu ne'e, Ministériu Públiku promove arguidu ba komete krime droga. Deskonfia arguidu uza timoroan na'in-rua hatama droga ho tipu ekstasi musan 474.000 ba Atambua, Indonézia, liuhusi liña fronteira Mota-Ain. Sidadaun Filipina na'in-tolu ne'e kaptura husi Polísia Nasionál Servisu Investigasaun Kriminál, kinta loron 30 fulan Maiu tinan ne'e. Audiénsia primeiru interrogatóriu ne'e prezide husi juíza singulár Francisca Cabral, Ministériu Públiku reprezenta husi Prokuradór Jerál Jacinto Babo ho Luis Hernani Rangel, no arguidu sira hetan asisténsia legál husi Defensór Públiku Eustáquio Guterres. Mia Teixeira, Jaime dos Santos, GMN.